khelh om le, no Pasian le note in ong maisak un ci ong thum masa nuam ing. Lai Siangtho kong tel mate ka thangahna khat mahmah ong sim nuam ing. Thuhilhkikna lian 31 a neu 6. Thahat unla hang un, lau kei unla amaute kihta kei un. Bang hang hiam cih leh note tawh hong paipa pen Topa na Pasian uh ahi hi. Note hong cimawhsak lo ding a, hong nusia lo ding hi, a ci hi. Amen. Hih Lai Siangtho kong tel nai mate, Pu Tawng in a cih mah bangin, high school khawng man tai na, kei, a hanthotna zong kei mate life experience le, bang a le ia naute mate middle school a kipan, a kipan ding zong om, elementary school mate piangpiang ka nau a kipan mungte khawng om ina, bang a le tuate tawm khat ong gen nuam mate, hih Lai Siangtho bang hong tel kei hiam cih leh mate ei, i sangkahna mate khat veivei ciang, ei le ei ken leng mate pil kisa lo lua e. Khat veivei pil kisa lo lua bang cih leh ei lawmte pen America gam a suak om maw. Ina amaute hi leh pilna zong nei zaw. Amau bel a nu le pate in Mangkang gam i ci a neu a kipan pre-K khawng mate pre-K ma khawng a om suksuk om lai e tuk nuai ah. Tua dan khawng a lai, sangkahsak maw nuten. Ei hi leh tan khat pan kipan ina kihong thaw lai ve maw, tan khat pan kipan zong. Tua hi na khat veivei ciang kithanem thei maw. Elementary school a kipan zong a, middle school zong a, high school zong maw. Kithanem thei lawmten pilna nei zaw ciang i nu le, amau nu le paten mate, like, ei nu le paten khun hong pia lo ci lo na hi na, ei genthei haksa i ciang mate ei nu le pate ina ei a ding khawl lo mana na sem maw. Ina khat vei ciang kithanem thei ding, mi za zong mate, nu le pan zong khun hong pia lo, hong pia zo lo ding maw. I utna na, i club khawng nengneng ahi zong a transportation tuate hong pia lo, hong pia zo lo ding. Ahi hang mate kong gen nopna ina, bang a le lau lo ding maw. Pilna mah zong ina mate tuate en lo ina Pasian mahmah et ti te leng mate amah mah in hong ompih ding a, tua a pilte sang ina hong lamsang thei Pasian, ei Pasian ei man ina mate tua mah Pasian mah masuan leng Pasian in ei a Lai Siangtho in a ci mah mate hong cimawhsak lo ding a mate hong nusia lo ding ei a, i lawm le gual hi tanga suak mahte tawh a nu le paten a panpih mahte tawh tuate tawh mate pahtawina kibang hong pia ding hi cih tua hong gen nuam masa ing mate, a naute teng tungah. Tua khit ciang ina mate tawm khat tangthu khat hong gen nuam ina i zak ngei sa ina, Solomon thu mate tuni ina ka sim ciang ina thu hong ngen e, nitak hong ngen le Topa aw pilna siamna hong pia in, Solomon pilna, David kumpipa pilnate hong pia in cin tua ngen ngen gen gen e, like thu ka nget hia kipan tua dan a ngen ina mate tun Solomon tangthu ka sim ciang mate za za tangthu bel tun kei le ken ka sim kik ciang a hang pen mate tua ka thungetna hang pen tel kha semsem e mate Solomon pilna Pasian tawh a kizopna pen phawk kha semsem e mate tua, pastor te tung la mate ka thuzaknate tungah zong lungdam mahmah ing, bang hang cih leh Solomon pilna, David pa kum pilna mate ka cihcih ka thungetna mate tuate Pasian hong mawk sawksak lo ina tuate hong tel phatsak kikkik ahih man lungdam masa ing amaute tungah. Solomon tangthu leng mate en ni na kumpi Pasian i hopihna mate Pasian tawh kihona Solomon a pa pen David mate i theihsa mahmah a pa pen David Pasian it mahmah Pasian a phatphat nuam David kumpipa hi a, a tapa Solomon maw. Tua, hi tangah Pasian tawh Pasian i hopihna maw a mang sungah kilahna tua Kumpite Masa a lian 3 a neu 5 sim nuam ing. Gibeon ah zanin mang sungah Solomon tungah Topa kilang hi. Pasian in nang kong piak ding hong ngen in a ci hi. Tua cih ciangin mate, bangci dawn hiam cih leh Solomon pen mate, aw Topa aw mate, kumpi dingin a pa pen kumpi a ciah man a za luah thei to e maw. Kumpi dingin a nong pia in a hiang ken bangmah kei naupang khat hi lel ing, bangmah thei kei ing ci e maw. Pasian kiangah tua dan a dawng in a hi tangah tang 7 na leng mate. Tu-in Topa ka Pasian aw, kei pen naupang no khat hi napi-in ka pa David munah kumpi in na nasempa nong koih hi. Bangci gamtat, bangci nasep ding cih ka thei zo, ka theih khat zong lo hi ci maw. Pasian in bang pia ding kiam ka cih laitakin a mate Solomon kiniamkhiat mate, bang a la kiniamkhiat mahmah mate, ei zong khat veivei ciang, na kina khat thei maw, a hiang a Pasian mai a kiniamkhiat leng mate, Pasian in a kiniamkhiat mite mate lamto a mate, Pasian in kiniamkhiatte it zaw hi cih zong phawksak hi. Mi tang Pasian, Solomon in tua dan a gen ciangin ah, tang 9na en suk pak leng. Tua hi ciangin keimah in a sia le a pha ka theih nadingin mite uk nading thu theihtelna lungsim na nasempa hong pia in. Bang hang hiam cih leh hih a lian a tam na mite kua in uk zo ding hiam a ci mate, Solomon in mate i tangah en leng en suk pak ziau leng mate, Topa aw, bang a le hauhna, liatna, minthannate mate, ngen masa lo in ah mate, Pasian mite mate, a uk zawh nading mate, pa dan a a uk zawh nading, a makaih theih nading in ah, tua ngen in ah mate, tua pen Pasian lungtang lawng mahmah hi. Tun kei bang hi ve mate, example in ah, Pasian kiang khat vei, Topa hihte deih lua ing, MacBook bang deih lua ci, u tawn bang gen nge, tua kisam keng ci lua, nidang a bang hi leh, tam man luang ci, kisam lua hi ci, tua dan khong ci, Ai a, thu ngen ngen e, Topa, nang deihna bangbang zong ci lo in ah, Topa hih deih lua ing ci e, tua dan a ngen ziau e. Hih a en leng Solomon in bang mate, a mite, Topa aw, kei naupang khat hi lel ing, ka mite ka uk zawh nading mate, tua dan in la lampi hong hilh zaw ci. Kei hi leh, tua dan zong ngen lo mate, lungduai nading ci zong ngen lo in ah, ka deih bangbang ngen zaw maw. Pasian kiangah kiniamkhial lo in ah, deih bangbang tam man theithei ngen maw. Ai a na Solomon hih tangah, mite a uk zawh theih nading lampi kiniamkhiat masa in ah, ama ding ngen masa ka cih nopna, a main point a maw, ama ding ngen masa lo in ah mate, a mipihte a khualna in ah, thu khen theihna maw, a sia le pha khen theihna, tua a khen theih nading in ah tua Pasian kiang ngen in ah, tua pen Pasian bun mahmah hi ci maw. Pasian bun mahmah hi ci. Tua khit ciangin ah, tang 11na mate, neu 11na en leng. Pasian in ama kiangah, nangmah in hih thu hong ngenin, nangma ading khansauna ahi a, hauhna ahi a, na galte thah zawh nading ahi zongin hong ngen loin, a man thu na theih nading, nang ading thu theihtelna hong ngen na hih manin, en in, nangma hong ngetna bangin kong pia ding hi. En in, ama hun ma-in nang tawh kibang lo a om loh nading le nangma kihtak zong nang tawh a kibang lo hong khan loh nadingin pilna le theihna lungsim kong pia ding hi ci. Mate, Pasian kiangah a ki-ap ciangin ah, ama ding a nget loh ciangin ah, mate, hih dan a, Topa mite makaih siam nading le thukhen theihna, thupha, thu hoih le thupha mate a khen theih ding in ah, tua dan a nget ciangin ah Pasian lungsim lawng mahmah in ah mate, ama i ngetna sangin ah Pasian in mate pilna, khuakcimna, pilna le siamna le mate a nam tampi khat in pia hi Pasian in. Tua hong theisak nuam ing. Hih kong gen nopna mate ei khat veve ciangin ah sang naupang hihna tawh mate i pilna nget, pilna masa sangin ah mate Pasian kiangah mate, Topa aw, nangmah in hong makaih in, ka laihilhnate mate bangbang na khempeuh hong makaih in ci-in ah Solomon bangin kiniamkhiat in ah mate lungduai ngiat in ah i lawmten bangbang ciang tung zong in ah lungduai ngiat in ah patiently maw, patiently kei bang hi leh patient pen ut vet lo e, zong na khat zo lo e, lungduai lo e. Ahi hangin ah mate sang tan 1 pan 12 ciang ka tun ciang ah patient cih pen tel mahmah maw, mi hong tung hi ve, tung cin ah boih la ziauziau e. Kei bang hi leh tan 1 pan kipan ei ciang ah boih la nuam mengmeng lo e. Tun zong stage tungah zong kah lo ding a laidal deih ziau e. Tua dan khong a laidal khong deih ziau na, certificate deih na, tua dan in ah mate Pasian mai-ah ki-ap ngiat in ah, kiniamkhiat takin ah Solomon bangin ah mate, a pa pen kumpi ve, u le zong kiphasak thei e maw. Ei bangin la kiphasak lo ding ve, ei pa kumpi president cia kiphasak lo ding in ah. Ahi hangin mate, Solomon in Pasian maipha zong ngiat e maw, ei zong, no bang tun tan middle school, elementary school zong hi maw, Pasian zong masa le uh cin mate, Solomon in zong Pasian zong masa e maw. Pasian zong masa le hang aman na khempeuh nei e. Ei nget loh te zong pia thei lua e, hih tangah Solomon pia i ciang maw. Solomon pilna zong bangmah zong ngen masa lo e, a mite a uksiam nading mate a pa za laih dei ciang a. Tuate a uksiam nading ngen in ah Pasian in tua sang a thupi zaw, a manpha zaw mate pilna khuakcimna maw pia hi manin ah, pia hi manin ah, ei naupang mate kei a kipan maw, sang kah lai ding kei ciang a, kei a kipan kei le kei zong kigen pa. Na naute tungah bang a le Pasian zong masa ding maw, tua ciang a nu le pa zahtak ngiat ding in ah Pasian kiang thu ngen tangtang ding e. Topa aw, Solomon pilna, David kumpipa pilna, Solomon pilna zong a ngen tangtang ding maw, i kam ngiat tawh ngen ding in ah, lungsim takpi tawh ngen le hang mate, hong tun pah lo hang a, hong kimu toto e damdam a. Damdam a, ka nau piangpiang bang mate tha pia nuam i mate, amah tawm khat, Haksa sa pian e, piang piang bang nitak sim tua dan a, amah zong thu a nget ciang tua dan na ngen le maw. Ko zong ka nundul nitak sim ngetsak e, khitui naptui tawh ko na hong ngetsak in a khat veivei ciang, aman zong a nget ciang tua dan na ngen le maw. Tua ciang no dangte zong mate hi tanga nausang kahte zong Pasian mah mai ngat in a Pasian kiangah pilna mah ngen leng. Pilna mah ngen bang hiam cih leh Pasian in na khempeuh nei e maw. Hauhna, minthanna, vangliatna, cidamna zong na khempeuh nei a. Mite a pil a veva hi, a pil veva hang tuate tungah mate a nei mahmahte tungah zong hong lamsang thei Pasian hi mah in a. Solomon bangin a niamkhiat in a, Topa maipha zong ngiat in a mate pilna mah bang a le, pilna zong hi lo in a mate, Topa deihna bang a gamta peuh leng mate, Topa deihna bang a gamta peuh leng Pasian in tua bukim sung mate na khempeuh hong pia ding hi, nong nget sangin a zah tampi in a hong pia ding hi cih tua teng hong gen nuam ing, ka lungdam. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah.